face reveal ng pinsan ko. No way. Uy, bakit mo yung mag-face reveal? Ayoko. Bilis na, pakita mo na yung sarili mo. I'm very safe. Lo. Bilis na, bilis na. Tanggalin mo, tanggalin mo. Ito na lang. yung buhok pa yun ni-reveal eh, no? Nakita na yung face mo like 1 hour ago. Uy, sira yung harap na, no? Hold on, ay. Sige, mag-face reveal ako in 3, 2, 1. Ito lang. Yung mata mo lang. Wala ko lang. Serious ako, serious ako. Sige lang na. Ilang pa talaga eh, no? Pag di mo tinulay, babarilin kita. Good. No more, no more, no more. Going. Bakit ganun? Wendy! They show... Bad boy. Oh, hell no. I'll just show my BA. Ha?